Dos compania ta interesa pa compra di e prome edificio hotel construi na Aruba. E tempo ey conoci como Sheraton Hotel, awe tanto Aruba Growth Fund y Rio ta interesa na momento cu a sali cla cu lo bende e hotel. Preocupacion a reina entre trahadornan cu ta miembro di sindicato y kico lo ta nan futuro di e siguiente compania. Ainda no ta sigur kende lo bira e propietario nobo di e prome edificio di hotel den J.A. Eroskin Boulevard. Ma e deal a wòrdu hasí kaba. Awor aki nos ta simplemente spera pa dia 17 kiko ta e sentensia. Sigur, manera nos ta komprendé, manera ku e sentensia kai, sea ta na fabor di Rio, nos tin ku atendé bèk ku e trahadónan, i si ta na fabor di Aruba Growth Fund, nos tin ku warda e negosiashon terminá. Si Rio gana e kaso, outomátikamente nos no ta keda strañá ku Aruba Growth Fund lo apelá esaki. I nos ta kere tambe ku e proseso ku tin awor aki pa e trahadónan, pa nos ta nan garantia di trabou i ku sigur lo no pasa ku nan manera ku a pasa na Westin Hotel i Aruba Grand ku tabata ex Sheraton. Awendia ningun doño di trabou no por manda un trahadó kas fásil. Despues di e lei na aña 2013 ku bo no por wòrdu mandá kas komo un trahadó sin mas. Si den e kaso e trahadónan ku wòrdu mandá kas, pasobra nan a bai di akuerdo pa risibí un pago. Anto a kambio di un pago nan a terminá nan relashon di trabou. Pero esei si bo kier keda traha, kual nos ta konsehá tur hende hasi, i sigur bo ta mantené e forsa di bo grupo haltu i bo mes ta keda hopi mihó pará, un posishon mas fuerte pa negoshá si en kaso yega asina leu ku bo mester bai pa motibu di edat, lo bo ta mas fuerte pará. Mayoria trahadó di Radisson kier un garantia di trabou i alabes sa kiko ta nan futuro den e siguiente kompania ku lo kumpra e hotel. Si en kaso Rio tuma over, nada lo kambia. Tur e e situashon, e kompania lo keda meskos, esta e servisionan, tur e infrastruktura, tur kos ta keda meskos i sigur nos sa logikamente ku esei lo por kambia poko poko. Esei lo ta riba papel pasobra ta mesun koko nan a bisa riba web. Nos a wòrdu primintí, nos a wòrdu primintí di wòrdu informá por eskrito di esaki, pero te ainda nos no a hañ'é for di abogadonan di Rio. Nos ta spera ku nan ta kumpli ku nan palabra i sigur nos ta mantené e trahadónan uní i pa si en kaso nos para unu fuerte, nos lo hasi esaki tambe pasobra sigur nos lo no permití unu pa e Kalidat di bida di e trahadó bai atras, tampoko pa afektá e industria ku nos ta bezig kuné ku ta turismo. Pa ATV Canal 15, ami ta Farah Boekhout. Temor grandi di e trahadornan di Radisson Resort no ta tanto e benta di edifisio sino mas bien nan futuro den e kompania. Mirando e eksperensia di Rio Resort den su promé i su di dos hotel riba nos isla, e grupo di trahadornan di e hotel ta teme ku nan por pèrdè nan trabou òf bon kambio den nan kondishonnan di trabou.